puilano phung kaham joto takhuk tei bukhuk sangno tini hingka khe chini amani kokborok kokni din abo khe puilano jera chini mani kokni bagui chawa khlai thangnai rokno borokno khabai khugui no khuluma yapharo je aswk din chini bagui kokborok ni bagui samung tang thangnai rokno tei chwng sob somoi no ma uansuktai klaio je chwng jekono kami hindi amchai hindi tei chini cherai khonai rokni hindi mung rok chwng kokborok bai raklaina haikhe chini kokborok ni identity taisa chwng kefil mannano karon chwng besirbag nugo cherai rokni mung kami ni mung kisa buini kok bai dalokjak khai abagui jotono no koina muchungo chwng chindon theke jar jar nukhung ni theke amchai ni theke chengkhe no chini kokborok rok tebo kasanai tei kaisa kok wngkha khe je chini age o tamhinai kanmung chumung o haino chwng chini no belai khe tamhinai kwmajak khai aboni bisingo chwng tabuk taisa joto jaga o nukphikha je chini recognition no twiwi je borok rok jekono chini program tarpore chini kono kailabari gathering rogo nungmani abo haikhe no chwng chini culture tei identity no chwng tisai tongna nangnai gaham bai aswkto kono kok rwngya achang no kolom kha.